Kardeál Robert Francis Prevost, ho idade 69, husi nasaun Estadus Unidus Amérika, eleitu nu'udar Papa foun ho naran Papa Leão XIV, hafoin liuhusi prosesu konklave iha Vatikanu Roma. Kardeál Robert Francis Prevost hili ona sai susesór ba São Pedro nian ba dala 167, liuhusi prosesu konklave ne'ebé realiza iha loron 7 fulan Maiu tinan ne'e, nune'e iha kinta-feira loron 8 fulan Maiu ne'e, iha tuku 8 liu minutu 8 oras Vatikanu, kardeál husi Estadus Unidus Amérika ne'e eleitu sai Amu Papa foun, hafoin liuhusi eleisaun husi kardeál na'in 130, hodi troka Maktoban Amu Papa Francisco. Amu Papa foun Leão XIV, moris ho naran kompletu Robert Francis Prevost, iha loron 14 fulan Setembru tinan 1955, iha Chicago, Illinois, nia maka nu'udar ulun-boot Igreja Katólika nian, no soberanu ba Estadu Sidade Vatikanu. Papa Leão XIV mai husi família ida ne'ebé mistura Fransa, Itália no España. Nia remata ninia estudu sekundáriu iha semináriu ki'ik husi Orden Santo Agostinho. No iha tinan 1977, nia hetan grau lisensiatura iha siénsia kona-ba matemátika husi Universidade Villanova. Vida relijioza. Tanba hakarak sai amu lulik, Prevost tama eskola iha Orden Santo Agostinho iha fulan Setembru tinan 1977, no halo nia votu dahuluk iha tinan 1978, votu perpétua iha tinan 1981. Nia hetan grau mestre iha Divinidade husi Katólika Theological Union iha Chicago tinan 1982, no ordenadu sai amu lulik iha loron 19 fulan Juñu tinan 1982. Hafoin ne'e nia hetan doutoramentu iha Direitu Kanóniku husi Pontifísia Universidade Santo Tomás de Aquino iha Roma. Misaun iha Peru. Husi tinan 1985 to'o tinan 1986, no mós husi tinan 1988 to'o tinan 1998, Prevost serbí nu'udar misionáriu iha Peru. Nia serbí nu'udar pároku, ofisiál diosezanu, profesór semináriu, no mós sai administradór. Nia mós serbí nu'udar vigáriu judisiál, no hanorin direitu kanóniku, patrístika, no teolojia morál iha Arsebispadu Trujillo. Nune'e nia sai sidadaun naturalizadu Peru iha tinan 2015. Lideransa iha Orden Agostinu nian. Iha tinan 1999, Prevost eleitu nu'udar prior provinsiál ba Agostinianu sira iha Chicago. Tuirmai, nia serbí mandatu rua nu'udar prior jerál ba Orden Agostinianu Mundiál nian, tinan 2001 to'o tinan 2013. Karreira episkopál. Maktoban Papa Francisco nomeia Prevost nu'udar administradór apostóliku ba Dioseze Chiclayo, Peru, iha tinan 2014, depois iha tinan 2015, nia sai bispu. Iha mós ninia lema episkopál, maka In illo uno unum, katak iha ida de'it, ita ida de'it, ne'ebé reflete vida espiritualidade Agostinu nian. Servisu iha Vatikanu. Iha tinan 2023, Papa Francisco nomeia Prevost nu'udar prefetu ba dikastériu ba bispu sira-nian, no prezidente ba Komisaun Pontifísia ba Amérika Latina, no iha tinan hanesan Prevost mós sai kardeál. Nia mak superviziona selesaun ba bispu foun sira iha mundu tomak. Eleitu nu'udar Papa iha loron 8 fulan Maiu tinan 2025, Kardeál Robert Francis Prevost eleitu nu'udar Papa foun, ho naran Papa Galeão XIV, nia maka Papa dahuluk husi Estadus Unidus Amérika, no dalawa husi emisfériu osidentál. Vida pesoál. Papa Leão XIV bele ko'alia lian sira hanesan Españól, Italianu, Fransés, Portugés, inklui lian Inglés. Nia mós bele lee lian Latina ho Alemán. Ikusliu, Papa Leão XIV lori ba papadu esperiénsia barak iha servisu misionáriu, formasaun teolójika no lideransa episkopál. Eleisaun marka momentu signifikativu ida ba Igreja Katólika, ho sidadaun amerikanu dahuluk asume knaar nu'udar pontífise. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.